Ҫӗнӗ технологисен ӗмӗрӗнче килтен тухмасӑрах тавар туянма та, курссенче ҫӗнӗ пӗлӳ илме те, ют ҫӗршывра пурӑнаканпа курса калаҫма та май пур. Шупашкарта Ҫӗнӗ Кӑнтӑр районӗнчи чиркӳ вара Вырӑс музейӗн виртуаллӑ филиалне килсе курма чӗнет. Чиркӳре вырнаҫнӑ музей залӗнче 19-мӗш ӗмӗрти картинӑсемпе паллашма та, вӗсемпе вӑйӑ ирттерме те юрать. Филиалта, паллах, вырӑс музейӗнчи пур экспонат та ҫук. Нумайӑшне цифра ҫине куҫарайман. Анчах кунта музейӗн хупӑ фондӗнчи скульптурӑсене курма май пур. Вырӑс музейӗн филиалӗсем тӗрлӗ ҫӗршывра ӗҫлеҫҫӗ. Шупашкарти 178-мӗш пулчӗ. Пирӗн ҫак музее килсе, ҫакӑнта библиотекӑна килсе ачасемпеле, школ ачисемпеле, студентсем е ваттисем те килме пултараҫҫӗ. Ҫакӑнта ларса экран ҫинче веҫех уҫса пӑхма пултараҫҫӗ. Хӑш музей вӗсене килӗшет, хӑш музей вӗсем пӑхасшӑн. Вара кайран те вара калаҫу пулать. Музей ӗҫченӗсем малтанах тӗрлӗ вӑхӑтри вырӑс тата ют ҫӗршывсенчи паллӑ художниксен ӗҫӗсемпе, вӗсен пӗлтерӗшӗпе тата авторсен биографийӗпе паллашма сӗнеҫҫӗ. Ахӑртнех, чылайӑшӗн картинӑсен оригиналӗсене кайса курас килӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Екатерина Куприна, Игорь Зверев.